a gweld llygad mam yn goch, nath mi gofio ei bod ti'n ddigwyna groglith. Oedd hi'n mynd i'r eglws am hanner dydd bob digwyna groglith, ac aros yno tan ar ôl tri yn pnawn. Mam! Hi anghywi. Pam da chi'n mynd i'r eglws am hanner dydd? A mae am hanner dydd ddar enw groesoelio Iesu Grist. Ia, ond pam da chi isio aros yno tan ar ôl tri, ta? Di o dda hefo fos di. Mi gymrodd o dair awr i farws di, ar ôl iddyn nhw gnocio hoelion efo morthwyl i'w ddilo a'i draed o. Ies, go na ddo, deu celwydd da chi. Nac i wir yng Nghywi. Si isio i mi ddod efo chi'r eglws i ddioddau? Nac os yng Nghywi. Ti'n rhifanc eto. Dim tan ar ôl ti gael dy gonffyrmio. O be fyddwch chi'n neud i ddioddau nhw am dair awr ta mam? Canu Salma? Deud Salma. Fi neb yn canu ar ddigwyna groglydd siŵr iawn. Neb ond yr hen gapelwrs na.